Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu irko techo tonnikki roso haa'ne shinqoommo. Maganu eeo qaali aana, Maganu gondoori aana assine hee'noommo sasu agani xiinxallo giddo yaate. Techo tonnikki rosinke birxichi yaannohu The New Covenant woyim haaro gondooro yaannoha ikkawo. Konni haaru gondoori aana addi addi hedo Paaster Beyyene Baraasiu ledo kayinsayi yanna adhineemmoha ikkawo yaate baxantino roduuwa. Techo haaru gondoorira oamantionke qummeessi noohu techo qummeessanke afi'neemmohu Ermiyaasi sajjiina mitte sajjiina mittete aanaati. Maganu qaale wo'ma woyite assineemmonte gede sasu afiinni Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne techo xiinxallonke widira hinge e'neemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa techo eote huuccattonke assankehu Paaster Beyyeneti xiinxallo hanafa woyite hatte assenke hanafaha ikkawo yaate. Hakko daafo techo qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Ermiyaasi sajjiina mitte sajjiina mittete aana Maganu qaali togo yawo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape. We are doing blessed study under the theme of the promise, God's everlasting covenant, and today is lesson 10. Our topic today is entitled The New Covenant, and our memory text is taken from Jeremiah 31:31. I read from the Revised Standard Version. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Brothers and sisters from Ethio Agape, so far we are doing the study in Sidama language, which is one of the languages in Ethiopia. But the good news is it's available in several languages in the world. Among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. The study is broadcasted on Hope Channel Ethiopia, as well as in Amharic, Yetinbit Kal, and Washington, D.C., Ethiopian Adventist Church, and many others are sharing the same content. In English and many other languages of the world also, Hope Channel, Amazing Facts, 3ABN, and many other media outlets are sharing the same content. So if you listen Sidama, please join us till the end. If not, please speak the language you speak and let us study the same content from the Word of God. God bless you. Have a wonderful time. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ 10ኛ ጥናት ይዘን ቀርበናል። በእግዚአብሔር ዘላለማዊ ኪዳን ላይ እያደረግን ያለነውን ጥናት ማለት ነው። የ10ኛ ትምህርት ርዕስ የሚለው አዲሱ ኪዳን የሚል ነው። የዚህ የመታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ደግሞ ከኤርምያስ 31:31 ላይ ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ እነሆ ከእስራኤል ቤትና ከይሁዳ ቤት ጋር አዲስ ቃል ኪዳን የምገባበት ወራት ይመጣል ይላል እግዚአብሔር። የተወደዳችሁ ወገኖች ጥናታችን በሲዳምኛ ቋንቋ ነው የሚቀጥለው ከኢትዮ አጋፔ። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ ተመሳሳይ ይዘትን ያቀርባል። እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ ቋንቋዎች በዓለማችን በሚነገሩ ሆፕ ቻናል፣ አሜዚንግ ፋክት፣ ስሪ ኤቢኤን እና ሌሎችም በርካታ የሚዲያ አማራጮች ያቀርባሉ። ስለዚህ በምትችሉት ቋንቋ ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ ከኛ ጋር እስከ መጨረሻ፣ ካልሆነም በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳይ ይዘት እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Ermiyaasi sajjiina mittenna sajjiina mittete aana Maganu qaali togo yawo. Kuneeti Israeeli mininna Yihudu mini ledo haaro gondooro e'eemmo yanna daggawo yaanno Maganu. Baxantino roduuwa, kuni haaru gondoori maatiro, mayira hasiisiro, albi gondoorinni mayinni baxxaaro hatte hatte hedo Paaster Beyyene ledo kayinsayi xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Paaster wo'ma woyite ledonke nootto daafo Mootichu maassirohe. Techo xiinxallonke aana addi addi xa'mo heedhae. Behold, the days are coming. Kuneeti barru daanni no, yanna daggayi no yaanno woyite Maganu qaali mayyaateeti? Hiittoo yannaati daggaati? Suffeno the heart work ወይም wodanu aani looso yaanno woyite qaalu mayyaate? Hattono old and new covenants bireehanna ወይም albihanna haaro gondooro yaannoha, hattono a better covenant ወይም woyyo gondooro kuni Ibraawuyaanete maxaafi Ibraawootu maxaafi settenna leete aani haa'noyi hedootina hanni woyyo gondooro yaa mayyaateetironna gumuloteno the new covenant priest ወይም haaru gondoori soqqamaancho, haaru gondoori qeesicha yaanno woyite qaalu mayyaateetiro haranchu kayisattonke. Mootichu maassirohe. Yanna Maganu ayyaaniranna atera oyeemmo. Huucci'no. Maganonke, Annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko, assootikki baalaho. Tenne kaayyo oottonke daafira, qaalekki oottonke daafira, qaalikkita tiro kulahu Qullaawu Ayyaaninke ledo noo daafira galaxxineemmohe. Oottonke keeri daafira, agarooshshikki baalaho galatami. Tenne uullarichi tenne uulla aana goofaa wote gedensaanni oosokkira hegere heeshsho qixxeessootto daafira, Mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni gata oottonke daafira galaxxineemmohe. Tunsichuyi caabbichoho qolte woshshoottonke daafira, ninke cubbaataamma sabbu aana umbe ba'noommore hayishshite ate gatisaanchimma baxillekki wolootaho kullammora kaayyo oottonke daafira, dooroottonke daafira galaxxineemmohe. Xa tenne saate ate Maganinkera sayinse uyineemmo, Qullaawu Ayyaanira sayinse uyineemmo. Ninkeno macciishshitaankere baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Techonke xiinxallo tonnite ikkiyote gondooro gondooro yinanniiti keeshshinoommohu. Covenant yaanno qaaleeti gondooro yine Sidaaminyuyi tirroommo qaali. Miteekke gondooroho yaanno qaali covenant yaanno qaali ledo mitte diha'rawo yitiniha ikkiro, woyyoo qaale kultininkero horonsi'rate dandiineemmo hakko qaale. Techo ke rosi haaro gondooro, the new covenant, haaru gondoori daafiraati. Ermiyaasi sajjiina mitte kiiro sajjiina mitte fooliishsho sajjiina mitte kiirono sajjiina mitte sajjiina shoolu geeshsha nooha la'neemmo wote. Maganu togo yiino. Kunaati Israeelete mininna Yihudu mini ledo haaro gondooro e'eemmo barri daanno yaa. Israeeletenna Yihudu mini ledo haaro gondooro e'eemmo barri daanno yaanno Maganu. Gibitsete gobbanni fushsheemmonsa gede fushshammonsara angansa amadummo barri kayise hakko annuwinsa ledo eoommo gondoori gedeeha dikkino. Taaga Gibitsete gobba fushshummonsa wote, angansa amade Gibitsete gobba fushshummonsa wote, annuwinsa ledo eoommo gondoori gedeeha dikkino. Albira Israeelete onna Yihudu ooso ledo eeemmo gondoori eeemmo xaaro yaate. Hakkuyi gedensaanni mayyaanno? Insa ayeootinsa Israeelete ooso yaate Yihudu manni gondoorinsanni dikkaajjite diuurritino. Kunniraati haaro gondooro eate hasiisinohu. Hakkuyinni ka'nohunni anino sammi agurummonsa. Hakko hatte yannara Israeelete ledo eeemmo gondoori konneeti. Hiittoo gondooro yaa? Israeelete ledo hakka wote hakku barri daanno wote Israeelete ooso ledo eeemmo gondoori konneeti. Higge'ya wodaninsa giddo borreesseemmo. Anino Maganonsa ikkeemmo, insano daga'ya ikkitanno. Kunni albaanni Maganu Israeelete ooso ledo eohu gondooro no. Qaalu no. Amaarinyuyi wulete nayi qaalu. Tenne assitino konne mine minte gudittoro konne kageeshshi woxe eemmo yini. Kageeshsha loosittoro kageeshsha eemmo yini. Ati tenne assatto ani tenne asseemmo e'nayihu. Dillamu taalo ikkiyo mancho xa koye gondoro eanohuna mittu gobbanna gordo kalaqino. Mittu kayi shiima manchu beetto. Na ki'ne anera ajajantiniha ikkiro Israeelete ooso kunni albaanni gondoro e'e. Ki'ne anera ajajantiniha ikkiro maahoyye yitiniha ikkiro baxxitinoonni daga ane iqqa Maganu iqqa qeesoota ikkitinanni. Hattoo gondorooti. Insano mayyitu? Maganu yiinoha baala assineemmo. Insano assineemmotu isi assitinanni ikkiro ki'ne togo togo ikkitinanni gondoro e'u. Hakku gondoori hegere gondoori. Xa haaro gondooro mayira hasiisiyya? Hakku gondoori hegerena hegereha ikkina yiniha ikkiro haaru gondoori haaro gondooro haaru gondoori hasiisamino mikinaati Israeelete ooso hiiqqitino daafiraati. Maganu ledo e'ino qaalinni uurra hooggino daafira. Uurritoommero haaro gondooro dihasiisanno. Assineemmo yitinoha assitukki gattino daafira. Soorritino daafira. Dimaalu soorrona ayyaanu soorro. Haqqahonna kinchoho sagaddino daafira insano wole daga gede qaalensa hiiqqitino daafira haaro gondooro Maganu insa ledo eannaati. Haaro gondooro eemmo yaanna la'neemmo yaate. Konne haaro gondooro Matsaaf Qidusete tamaare bireha loosu gondoorooti yita. Konne haaro kayinni eltote gondoorooti yita. Yitollana birano ikko bireha akkala gondoorono ikko haaro gondooro loosu ganta diyaanno bire gondooro akkalu. Akkalu gondoorino ikko haaru gondoorino gata eltosinniiti. Loosu ganta ikkiro gerechu mundee mayira hasiisanno? Hatti gerechu mundee mamira qolte leellishshaate? Dimootichu Yesuusiwa qolte leellishshaate. Mannu ammanatenni konne gerecho xalala gerecho gorreenna isi mundee du'nantuha ikkiro cubbi'yanni aagintaaweemmo yee ammanino daafira ammanate gerechu mundeenni gatanno. Hakku gerechu albira Mootichu Yesuusiwa leellisha ikkino daafira bireno ikko haaru gondoorino akkalu gondoorino gata loosuyi dikkitino. Akkalu gondoorira Maganu higge borreessantinohu kinchu aanaati. Haaru gondoorira kayinni wodaninsa giddo borreesseemmo yaanno Maganu. Higge disoorrantino yaate. Dargisella soorramino. Taaga kinchu aanaati borreessantinohuno xa wodanu giddo borreessantino. Ise shiqqu yaate ise birewiinni roore. Higge'ya xaanni jammare mannu agadhate dandiinokki daafira kayisoommo dino. Haaru gondoori giddo higge dino dino. Higge no haaru gondoori. Higge hunammora shaarammora didawommo wonshammora ikkina. Maatiyoosi ontanna tonaa lamala la'e. Higge'ya kayisoommo xaanni jammare dino. Wodaninsa giddo borreesseemmo dino. Na haaru gondoorino akkalu gondoorino lowo badooshshe dafi. Haaro gondooro yaanno qaale mittowa callaati la'neemmo xa Ermiyaasi sajjiina mittenna sajjiina mittete. Wolewa gondooro yaanno qaali noona haaro gondoorooti yaannoha kayinni hakko calla mittowa callaati la'neemmo. Haarunna akkalu mereero noo badooshshe gedensaa la'neemmona waanna hedo kayinni haaruno akkaluno mitte hedo afi'noho yaate. Haaru gondoori giddono Maganu ani Maganonsa ikkeemmo yaanno. Akkalu gondoori giddono ani Maganonsa ikkeemmo yaannaati la'neemmo. Haaru gondoori giddono Maganu higge hunino Maganu higgesi akkalu gondoori giddono Maganu higge noolla. Haaro gondoorono ikko akkala gondoorono uyinohu isooti Maganoho. Haaru gondoorino akkalu gondoori giddo noo higgeno Maganunnite higgeniya umi'ya higgeya isite. Haaro gondooro uyinohu korkaati akkalu gondoori geedhino daafira yannasi sa'ino daafira dikkino. Xa tenne uddi'noonni uddano geedhituro dadhanturo fushshine hunnanni. Barrise saino yaate. Haaro gondooro uyinohu di bire gondoori akkale geedhe yannasi sa'eenna ikkikkinni albi gondooro Israeelete ooso hiiqqitino daafira gondoorisinni hee'rate dandiitinokki daafira Ermiyaasi sajjiina mittenna sajjiina lame la'neemmo wote የእስራኤል ልጆች በኪዳኑ ስላልጸኑ ነው። ያ እስራኤልete ooso gondoorisinni kaajjite uurritinokki daafiraati ያ Maganu haaroo gondoori giddo higge'ya wodaninsa giddo borreesseemmo yii. Na ninke fajjinummokkinni diborreessa Maganu higgesi wodaninke giddo. Aye wodani giddono wodanu anni aneeti. Ani fanummosirooti kunaati waalcho uurre ganganay noommo. Fanittoro e'eemmo yaa hiiqqe e'eemmo diya. Isi dimooraancho. Giddete hiiqqe de'a manni wodana. Wodananke fannummoha ikkiro calla de'a, cufittoha ikkiro de'a. Cufittoha ikkiro higgesi wodanikki giddo diborreessanta. Fanittoha ikkiro borreessantanno. Giddete kayidi Maganu higgesi wodanikki giddo borreessa calla agurranna haaro wodana yaate hasi'rittokki diyaanno. Hakko calla dikkino gata nafa ate hasi'rittokki giddete digatisaahe. Ammanittorooti. Baxxeeti iso harunsi'ratto. Giwittoro reyo doodhate dandaatto. Na haaru gondoorino kuni xa haaru gondoori Israeelete ooso ledo calla dikkino yoo Israeelete ledo eeemmo yiiro nafa haaro Israeele ayyaanaame Israeele ledo mitteenniiti yaate. Hatto yummo gedensaanni techonke xiinxallo aana hard work yaanno birxichira wodanu looso konne xa Israeelete ooso ledo ani Israeelete ooso ledo haaro gondooro eemmohu barru daanno yaara albaanni 150 diri albaanni noo masaalaano widoonni Maganu Israeelete oosora uyinoti hexxo no. Israeelete oosora eohu qaalu no. Qaalu Hosei fooliishsho 2 kiiro 16 lemuu geeshsha nooha la'neemmo wote hakko barra galte'yaati woy baale bilesh tiranya galte'yaati yite woshshattae. Ikkina Ba'aale yinay Ba'aale yinay kaqaray mannu guwisi'ra wole maganooti. Hakkuyi su'mi diwoshshattae. Hatto yaa mayyaate? Atenna koye wole maganna mereero noo xaadooshshi ba'a ane gashshaanna'yaati yite woshshattae. Tonahontikki kiiro aana Ba''aali yinanni magani su'ma afiikkinni hooleemmohe. Horo hedokki giddo nafa didagganno. Hatto yiihu gedensaanni uullate gaxigalla ledo, iima buubbanno cea ledo, cea ledo, baattote aana millissanno da'muulla kalaqama ledo baalu ledo ani xaaro eemmo yaa. Hatto yaa mayyaate? Gaxigalla nafa digoddaassa di baattonniti. Cea nafa baalu ate aana ka'aakki gede hakkuri baalu nafa ate gawajjaakki gede asseemmohe. Keeru ofoltinanni gede asseemmo'ne. Qaste nafa ki'newa qollannita hooleemmo, hiiqqe huneemmo. Ane go'litine fooliishshidhinanni yee einohu wole qaale einota la'neemmo. Xa konne haaro gondooro eeemmo yaara balaxe lowo diri albaanni mannu baalu Maganunniha Maganu ledo eino qaale hiiqqe nafa Maganu mannaho ammanamino. Mannu widoonni goofiyo wote nafa Maganu widoonni digoofa. Israeelete ooso Maganu ledo eino qaale habbe haqqaho kinchoho sagale jammarte wole daga gede ikkitino. Wole daga heedhaa heeshsho gedeeta hira jammartu wote nafa Maganu barru daanno toohu shiimichu gatatu ledo gatati ledo lowo geeshsha maala'linayiri maati? Ikki wote Maganu gatato shiima gede egennino mannu mereero. Israeelete ooso baala kakkalote wole haqqahonna kincho guluphita wote guluphitaakkiri no shiimu manni. Hakkuri ledo Maganu addi gondoro eanna la'neemmo. Maganu insa ledo xaano xaadooshshesi haaroonsannaati la'neemmo. Maaro eate Maganu gatona yiinke yaate hasidhari baalu ledo Maganu galagale hanafannaati la'neemmo. Ikki wote hanqe baqqa ki'ne ledo noo xaadooshshi kaio diya. Haaro wodana eemmo. Hizqeeli 15 15 giddonsa haaro ayyaana eemmo. Maalunnihanna kinchu wodana insa giddo fushsheemmo. Maalu wodana maalunna kinchu hittoohoro anfoommo. Kinchu kinchu aana waa dunniro waa deao kinchu giddo. Kinchu wodana fushshoneemmo. Dimacciishshawo kinchu wodani. Reyinohura diwi'lawo kinchu wodani. Wodanisi dihiiqqamo, kinchu wodani dihiiqqamo. Hakkoye kinchu wodana xinqa hiiqqamannokkiha fushshe huneemmo. Haaro ayyaana, haaro wodana eemmo. Insano daga'ya ikkitanno. Anino Maganonsa ikkeemmo. Haaro wodana eemmo. Hizqi'eeli 16 sajjiina mittete huntinoonnihuno ki'newiinni hoo'le የበደላችሁን በደል ሁሉ ከእናንተ ጣሉ። ሁንትኖ soro'ne baala ki'newi hoo'le agurre haaro wodana haaro ayyaana adhe isooti yaanno adhe Israeelete manni mayira ba'inanni? Hizqi'eeli sajjiina leenna lemina leete haaro wodana eemmonsa, haaro wodana eemmo'ne, haaro ayyaana giddo'ne woreemmo, kinchu wodana hoole maalu wodana eemmo yaanno. Haaro wodana eemmo'ne yiihu gedensaanni hakku haaru wodani fano ikke mitturi giddo nookkiha dikkanno. Hakkuyi haaru wodani giddo haaro ayyaana wonshe. Maganu rakke tenne hasi'ri wodani'ya anehu kinchohona. Ninke fajjinummorooti hatto assannohu. Israeelete oosora ledo eino qaali ninkeno la'aaho yaate. Israeelete oosora calla dikkino. Konne qaale Israeelete ooso ledo einoho. Israeelete ledo eino qaali baalu ninkeno tewo la'aaho yaate. Maganu qaali. Haaro wodana eemmo. Ani hakkoye haaro wodana afi'reemmo. Ki'neno uue Magano'ya haaro wodana. Hakku haaru wodani fano ikke digatanno. Maasseemmo yii ayyaana wonsheemmo. Ayyaana wonsheemmo. Xa kuni baalu xa wodanu daafira. Wodanu daafira. Ani Magano ikkoommota afa wodana eemmo'ne. Ermiyaasi lemina shoole lamala. Kinchu wodana hoole maalu wodana eemmo'ne. Hiziqeeli 15 19. Haaro wodana, haaro ayyaana eemmo'ne. Haaro wodana eemmo'ne, hakkuyi haaru wodani giddo haaro ayyaana woreemmo. Hiziqeeli sajjiina lee, lemina lee. Ayyaana'ya giddonsa gashsheemmo. Hiziqeeli sajjiina lee, lemina lamala. Haaro wodana, haaro ayyaana. Haaro wodana, haaro ayyaana. Ninkera eonke qaaleeti. Kuni Israeelete ooso ledo eo hundara ninkera no ikkaa yaate. Ani lende hasaambo haarunna akkalu gondoori daafira. Isayaasi xa lende hasaambeemmo wote kuni haaruno ikko akkalu gondoori Israeelete ledo callaatinso woleno la'ao Israeele ikkinokkiha yaanno aana shiima geya illachinshe la'neemmo koye. Isayaasi ontayina lee kiiro leenna lamalate soqqantae gede Maganoho soqqantawo gede Maganu su'ma baxxawo gede borojjesino ikkitawo gede Maganunniwa shiqqawore wosina Israeele ikkitinokkireeti yaate wosinaho yaa. Maganu sambata batteessitukkinni agadhitaare gondooro'ya amaddaare baala ani maassammo ilaali'ya abbeemmo yaa. Maassamino ilaale abbeemmo. Huuccattote mineno hegerera hagiirsiiseemmonsa. Mini'ya daga baalate huuccattote mineeti yinanni mine'ya. Maganu mini daga baalate huuccattote mine, diadu mineeti, digibbote mine, huuccattote mineeti Maganu mini. Huuccattote mineeti ayera daga baalate, di Israeelete ooso callate. Xa koye la'neemmohu maati? Maganu Israeelete ledo eino gondoori Israeele ooso calla xa koye wodankunni la'neemmohu hexxote qaali baalu Israeelete oosora calla dikkino, ninkeno la'aho yaate. Koye xawise kulino. Koye xawise kulino. Wosinano yaanno. Wosina yaannohu ayeti? Israeelete ooso ikkitinokkireeti yaate. Soqqantaasire, isira soqqantarra, isira soqqantari, su'masi baxxari, Maganunniwa shiqqari, Maganu gondooro amaxxitewore, Maganu sambata ayirrissare, konne baala maassammo ilaali'yawa abbeemmonsa. Abbummo gedensaanni Maganu mine hagiirsiiseemmonsa, huuccattote mine'ya hagiirsiiseemmonsa. Mini'ya daga baalate huuccattote mineeti yinanni. Hakko dagge abbitanno kakkalo baala kakkallayi darga ane shiqishshawo kakkalo baala haareemmo, hattee kakkalo ishsheemmonsa. Isayaasi Ermiyaasi sajjiina mittenna sajjiina sasete haaru gondoori Israeelete ledooti yiiro nafa Israeelete ooso lada tinay wote Abirahaamira maalu fiixasi ikkitewore calla ikkikkinni ayyaanaame oososino baala laaho yaate. Ninke maalu Abirahaami ooso dikkinoommona ayyaanunni kayinni oososiiti. Abirahaamira uyinoonni qaali Israeelete ooso ledo Maganu eino gondoori baalu ninkeno la''a yaate. Kunnira marcho assitaraati marchoote assinoonni hakkoye asse yinonsaha assiturooti. Ninkeno kuni gondoori wulete yoommo'nena ati tenne assatto ate ninkewi agarraayirino isiwiino agarraayiri ninke marcho asseetino soqqantaae su'ma'ya baxxaare anewa shiqqaare sambata'ya ayirrissaare wosina nafa ikkito wosina nafa ikkito Israeele ikkitinokkira ilaali'yawa abbe maassammo xalalu ilaali'yawa ወደ ተቀደሰው ተራራ ያመጣቸዋለሁ። xalalu ilaali'yawa abbeemmo። Huuccattote mineno hagiirsiiseemmonsa. Mini'ya daga baalate huuccattote mineeti yinannina. Hakko shiqinshayi kakkalo baala ani adheemmo na Isayaasi onte lee leela lamala baalahooti yaate. Magano hajajammummoro, su'masi banxeemmore ikkinummoro, isira shinqeemmore ikkinummoro, xa koye asse nonkere baala ishine assinummoha ikkiro Maganuno Maganonke ikkawo ninkeha ninkeno baxxinoommo hizbe ikkineemmo, baxxinoommo Maganu iqqa ikkineemmo, Maganu woxe ikkineemmo yaate. Maganu Israeelete ooso xa'miyore baala ninkeno xa'ma. Xa tenne Maganoho soqqama, su'masi bada, Sambata ayirrisa, gondoorosi gondoorisinni hee'ra Israeelete oosora calla ikkikkinni ninkeho ninkeno baalahooti yaate. Maganu Israeelete oosora addi ikkitira wole masfarte wole xa'mo dafi'no ninkera wole dafi'no mitto mitto yaate. Israeelete ooso wi hasaahono ninke wi hansaarino Israeelete ooso assitara kulloeri baalu ninkeno assineemmorechooti yaate. Addis Kidaanete la'neemmote haaru gondoori giddo la'neemmote Ahazaabe wole daga yaate Gentiles yineemmo. Wongeelu woshshatto macciishshite Israeelete ooso nafa gibbeo wongeela ishshite adhitinotaati la'neemmo. Kunni albaanni ammanteyokkiri Yesuusa ammante ammanaano ikkitino. Wongeela wongeeluwa dagge. Daggu gedensaa makkitu insa Maganu mine kaasantino. Phaawuloosi Ahazaabete wongeelaawichaati. Roome 15 kiiro 33 lemina shoolu geeshsha noo ala. Dagge wole daggensano hakko kaasante Maganu. Insa daafira coyi'ray Efesooni maxaafi giddo taagalla Kiristoosiwiinni baxxitine Israeelete woganinni faffine gondoorisiwiinnino faffine hexxo nookkire ikkitine wosina ikkitine heedhinoonnireeti. Xana xa kayinni Mootichu mundeenni shiqqini. Shiqqini. Na haaru gondoori woyyan shiima haaru gondoori akkalunni woyyate yaanno ikkina haaru gondoorinna akkalu gondoori horo xaadooshshe diafi'nori yaanno. Woyyate woyyimmasi maati yiniha ikkiro haaru gondoorira gerechunna meichu kakkalo dino. Yesuus Kiristoosi mundeeti kakkalo haaru gondoori giddo. Haaru gondoorino mannu gatanno gatate hasi'riha ikkiro Maganuwiinni maaro afi'rate akkalunna hatto cubbonsa gatona yeemmonsaati no. Na haaru kayinni woyyooho. Woyyoo gondoorooti yaannoha shiima geya hasaambammora hasi'reemmo. Ibraawuyaani settenna leete aana Ibraawuyaani xaafichi ikki wote Mootichu Yesuus Kiristoosi ledo mitte amadameworicho baala woyyooho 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 yaa. Yesuusi kisewori baalu isi ledo amadameworichi baalu woyyooho. Isi kisewokkihunni isi ledo amadamewokkirinni Yesuusi kisewonna isi ledo amadamewori baalu woyyooho. Ibraawuyaani settenna leete xa kayinni woyyoohu hexxote qaali aana woyyoohunni hexxote qaali aana uurriyo gondoori woyyitiyo soqqama afi'no woyyoo gondoorooti yaanno qaale xa koye afiroommo ani. Woyyoo gondooro haaru gondoori woyyino gondoorooti. Mayinni woyyoo? Bireehunni akkaluyi woyyooho yaate. Wona yuummo gede akkalunna haaru gondoori lowo badooshshe afi'nokkita hasaambayti shinummo. Haaro gondoorono ikko akkala gondooro uyinohu Maganoho. Haaru gondoorinna akkalu gondoori sokka mittete. Haaru gondoori no akkalu gondoorino mannu gatate Maganuwiinni maaro afi'rateeti hasiisaasihu. Haaru gondoorino akkalu gondoorino gata Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundeenniiti. Akkalu gondoori giddo gocu mundeenni. Gocu mundee hatti Yesuusi Kiristoosi lawishshiishsha. Insano ammanatenni albira daannoha Kiristoosi ammanteeti gattanni noohu. Ikkina loosinsa dikkino. Israeelete ooso ubbino mannu loosuyi gataaho yite heddino daafira. Dino loosuyi digante. Meessi loosi diganta gantaye Maganu Maganu eltonniiti tsaggaho. Xa kinchu aana borreessantino higge haaru gondoori giddo wodaninke aana borreessantanno. Ikkina higge digattino akkalu giddo ikko dargisella soorranno. Dargise taaga kinchu aanaati, xa wodanu aana. Wodanu aana. Xa andaam roore agaranta. Maara kinchu aana noo higge agadhate kabbada ayirritino xa wodanu aana no. Wodanu aana calla ikkikkinni hakku wodani giddo qullaawu ayyaani haaro wodana hakku haaro wodanaati. Wodanuno haaroho. Wodanuno haaroho. Haaro ayyaani giddo no. Taaga kinchu aana xaafantino higge no. Giddo xaafantino borreessantino xa Maganu higge agadhate ku'u ku'uyira kuleenna soodoyi jammarre hashsha geeshsha tonnenta hajajo kulluyi daafira dikkino. Maganu higge agadha wodanu giddo mundeenke giddo karsantinota ikkitawo yaate haaru gondoori giddo. Gata kayinni Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundeenni callaati. Isayaasi ontaana sase la'neemmo wote Baalunkuha ninke cubbo isi aana woriya Kiristoosi aana. Isi madanni ninke hurrumme gatanke finni. Haaru gondoorino akkaluno noori dino. Taale hatto ikkiro gata loosu ikka hogguro akkaluno haaru gondoori giddo no. Maatiyya badooshshu xaa geya badooshshu dinowe yitine ikkiro badooshshu no. Badooshshu maati? Umihu akkalu gondoorira gerechu meichu bootu kakkalo. Mannu cubbo loosiha ikkiro cubbo loosa kiiro gerecho kakkalote shiqisha. Mee geeti mittu manchi cubbo loosa. Ani leyawo diro ikke saino mancho. Tayxe leyana mitto diro'yaati. Leyana mittu diri giddo konne diro cubbo diloosoommo yeemmo diri dino anera hakkeeshshi geeshsha. Sorote wo'mite mannu beetti mannu heeshsho hattoote. Anino hatto xalalaho yee umo'ya mittoreno hanse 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 nafa anfaeri dino yaate danni. Barru tuqa cubbo loonsi kiiro gerecho abbinanni wote mageeshshi geeshsha duha ikkiro la. Gereewuno mageeshshu goofaho la. Mittu katami giddo mitte miliyoone ikka manni nooro aganu nafa mittege gerecho abbiha ikkiro gereewu goofi yaate. Heeshsho duha woxu aana baaretta duha mittege abbinoonniti mittege du'nantinoti gerechu mundee hegere diha cubbo dihayishshita hakkawote yaa calla hayishshita wo'muyi wo'ma cubbo dihayishshita lawishshaho albira gatona yaannohu Yesuusi Kiristoosi daa haaru gondoori giddo kayinni Yesuusi mitteege calla mitteege calla isi mundee du'nantu hatti mitteege du'nantino mundee ise calla ikkitaate ikkitaate Yesuusi Kiristoosi daa geeshsha ani cubbo looseemmo yee ajanda higge raa difushshireemmona iqqide difushshireemmona qaaqqu shiimu baxikki uwaa gede uwate dandeemmo hareemmote uwate dandeemmo hakkawote kae mootichu mundeen irkire kaeemmo yaate kae buko'ya giggiishshire hara jammareemmo xaano Yesuusi ledo tenne alame aana noommo daafira uddiroommo maali'ya anewiinni wo'muyi wo'ma baxxinokki daafira xaano hara doogote aana sarraaqamate dandee taaga du'nantiyoti mitteega alame baalate Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundedi alamete baalate yaate mitteege calla mageeshshi geeshsha woyyitiyotero haaru gondoori. Kunnira umihu haaru gondoori akkalunni woyyahu gocu garachu goci meichu goci ikko bootu mundee hasiissaakki daafira. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mannu cubbo duqqe ree mitte gere waaga cubbunniha baatiyo daafira haaru gondoori akkalunni woyyaati. Mitte doogo iseeti yaate. Ninke haaru gondoori oosooti. Goofimarchoho haaru gondoori qeesichi ayeti? Yesuusaati. Ibraawuyaani maxaafira maxaafi Mootichu Yesuusi Kiristoosi iimiidi beete maqidese giddo qeesicha ikke soqqamanni no. Seekke kulawo maxaafi Ibraawuyaani maxaafaati. Seekke xawise kulawo Mootichu Yesuusi Kiristoosi iima qeesicha ikke loosanni no. Diqeesicha calla ikkikkinni liqe kaahinicha qeesootu halaqa ikke loosanni. Illachishe corawo maxaafaati. Xawise tittire kulawo maxaafaati. Ibraawuyaani 14 kiiro 4 aana bootu meichu mundee bootu mundee cubbo mannunniha keeraansate dandiitawo. Cubbo mannunniha mannu ani hoolate didandiitawo, wolqa diafidhino. Gerechu mundee bootunniti bashsho Israeelete mannu cubbo loosiha ikkiro gerecho shiqisha, meichono shiqisha dandiinanni. Manchu kayi qeesicha ikkiha ikkiro cubbisi qeesichunniha qeesichanna tara mancho mittee la'nakki daafira isi manchu kainicha ikkiha ikkiro booto shiqishawo yaate. Isiwi agarrayi woyyooreeti. Kunnira qeesichu cubbo loosa dihasiisawo, miteekke uyiha ikkiro kayinni isi booto shiqisha. Bootu mundee ikkito gerechunniti yannate geeshsha ikkina cubbuyi cubbo mannu ani hoolate dandiiti. Hoolate dandiiti. Hakko iso ikki wote gerecho booto hidhara ha'raa wote cubbo loose ikki wote cubbosi qaagawo yaate. Giddo surresi giddo cubbaataamo ikkinoti diba''a. Qarramanni hee'raa. Mootichu Yesuus Kiristoosi munde cubbonke hayishsha callakki giddonke wodananke nafa hayishshito. Kiiro tonne Ibraawuyaani 14 aana Ibraawuyaani 14 aana xalashshitaonke Kiristoosi Yesuusi munde qeesichinke munde yaate. Konnira Leewaawootu kakkalo assate dandiitinokkita Mootichu Yesuusi Kiristoosi munde assitanno. Wonano gerechu, meichu, bootu mundee caale ikkite caale ikkite caale yaa waannu umisi Kiristoosi daa geeshsha calla horonsi'nara uyinoonnite ikkina hegerera goco gorrina hee'nara Maganu fajjo dikkino. Mootichu Yesuusi Kiristoosi dayihu gedensaanni goofiya. Ane footograafe andawummo gedensaa mayira hasiissa? Caaleho yaate mundee hatti gerecho. Isi albira daanno mundeesinne tenne alame gatisahu ammante gorritano ikkina albira daannoha Kiristoosi leellishaate ikkinnina gerechu umisinni gatisate didandaanno yaate. Kunnira haaru gondoorinna akkalu gondoori mereero noo badooshshe la'noommo. Haaru gondoorinna akkalu gondooro haaro gondooro mayira hasiisi? Israeelete ooso gondooronsa ikkitino daafira hasiisino. Haaru gondoori ayeti uyinohu? Magano isiho. Higgesina soorrantihoni haaru gondooro giddo dino disoorrantiho. Haaru gondoori giddono akkalu giddono higge Maganunnitino. Maatiyya soorraminohu borreessantiho dargi. Akkalu gondoori aana kinchu aana borreessantihoti haaru gondoori aana wodaninke giddo borreessantino. Gatate aanana badooshshu nooni? Dino. Akkalu gondoori giddo no ikko haaru gondoori giddono mannu gatate hasi'riha ikkiro Maganuwiinni maaro afi'rate hasiisanno cubbise. Hatte maaro afi'rate akkalu gondoori giddo gerechu mundee gerechu mundee Yesuusiwa qolte leellishshaate. Akkalu gondo haaru gondoorino Yesuusi umisi mundeenni callaati gatate aanano badooshshu no. Gondooru akkalu haaru ayeraati yiniha ikkiro Israeelete ooso carraatini dee'ni baalaho. Konne tenneeti xa techonke xiinxallo xawisse kultahu Maganu maassi'ronke. Techonke xiinxallo koye gundeemmo yaate. Maganu galatamo baxantino roduuwa xiinxallonke danchu daninni kowiicho gooffino. Mootichu maassaminoha ikko. Techo xiinxallonke kowiicho gunde daggawo lamalawa tonaa mitikki xiinxallo The New Covenant Sanctuary ወይም haaru gondoori Maganu mine yaanno birxichinni xaano ledo assineemmoha ikkaho. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito ani ledo Magano galaxxine gundeemmoha ikkaho yaate galaxxino. Ayirrinyunna guweenyu hasiisahohehu baxilluyinna maarote wo'mootto anninke su'mikki maassamo. Techono tenne xiinxallo assinammora kaa'loottonke, irkisoottonke, maassami. Mootichankenna annanke xaano xiinxallonke maassi'rattora konni ka'ano assineemmo xiinxallubba aana baala ate anga e'ara huucci'neemmohe. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati maassi'ri. Gobbanke daganke baala maarokkinna danchummakki la''attora huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Samme.